Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sadhâjâ pojhi moghâ kaator dâ' kajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè karèma kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ èparèngè omor sè manfaat, sehat walafiat, bisa aghi-pangghi sareng kaulâ sampèyan sadhâjâ è bâkto pembelajaran jarak jauh samangkèn ka'dinto. Ana'-ana' sè kaulâ pojhi, è dhâlem papangghiyân mangkèn, Bapa' ngatorè akaè' sareng materi pembelajaran ondhegghâ bhâsa Madhurâ. Sampèyan onèng, kaulâ sampèyan orèng Madhurâ, mon ca'-ngoca', mon ator-mator, mon abu-dhâbu, aghuna'aghi bhâsa Madhurâ sè saè. Mèlana ca'èpon neng è dhâlem bhâsa ka'dinto, bhâsa Madhurâ ka'dinto ghâdhuwân tello' ondhegghân. Sè partama ondhek andhâp, aghuna'aghi bhâsa enjâ' iyâ. Sè kaduwâ, ondhek tengnga'an, aghuna'aghi bhâsa èngghi enten. Bân sè katello', ondhek tèngghi, aghuna'aghi bhâsa èngghi bhunten. Dhâddhi, mon kaulâ sampèyan ngakan, nèka ondhek andhâp. Mon ètanya'aghi ondhek tengnga'an otabâ bhâsa èngghi entenna, napa? Ha? Dhâ'âr napa neddhâ? Ah, sè lerres neddhâ. Ya. Buru manabi kaulâ atanya ondhek tèngghi, adhâ'âr nèka padâ moso ngakan. Nèka oca' èngghi bhuntenna adhâ'âr nèka. Ah, saterrossa sampèyan kodhu onèng napa ondhek andhâbbhâ dhâri anggota bhâdhân. Ompamana, mata. Èngghi, ondhek andhâp mata. Ondhek tengnga'an èsebbhut tèngal. Ondhek tèngghi èsebbhut soca. Èngghi. Kopèng mangkèn. Kopèng, ondhek andhâp kopèng. Ondhek tengnga'an napa? Ghun kopèng. Ondhek tèngghina? Karna. Nah, nèka kopèng, karna. Èngghi. Sè parlo èkaonèngè sampèyan, mon adat pranata Madhurâ nèka ta' aghuna'aghi bhâsa èngghi bhunten kalamun nyata'aghi kabâdâ'ânna otabâ kalakonna abâ' dhibi'. Dhâddhi, mon abâ' dhibi' lo' osa èbhâsa'aghi, nèka ca' laènna. Èngghi? Mon abâ' dhibi' ta' osa èbhâsa'aghi, nèka. Nèka Bapa' ghâdhuwân pan-sanapan conto ca'-oca'an. Mangkèn bi' sampèyan sarè'è kamma bhâsa andhâbbhâ, bhâsa tengnga'anna, bhâsa tèngghina. Malè sampèyan langkong pèlak kaangghuy bisa madhâpa' pamator otabâ dhâdhâbuwân sè aghuna'aghi bhâsa enjâ' iyâ, bhâsa èngghi bhunten, èngghi enten otabâ èngghi bhunten. Manabi bhâsa andhâp nèka èghuna'aghi ka sapapadâna otabâ ka lebbi ngodâ. Manabi bhâsa èngghi enten nèka kaangghuy sè padâ saomoran otabâ ka kanca. Nèka èngghi enten. Manabi èngghi bhunten, ka'dinto manabi sampèyan bi' kaulâ tor-mator dâ' ka orèng sè wajib èhormat, langkong seppo, lebbi towa'an. Nah, nèka nyamana kodhu ngaghuna'aghi bhâsa èngghi bhunten. Nèka ana' kaulâ sè dhân kaulâ tarèsnaè, sakonè' pangaonèngan hal ghuna'aghi ondhegghâ bhâsa Madhurâ. Jeruk. Porot è attas ra-para, è sèssèra ghâbây palappana. Mon bâdâ ator sè sala, moghâ kasokan aghung pangaporana. Saka'dinto dâri kaulâ, torè lakonè sè bâdâ neng è WA kaulâ, kaangghuy bisa ngessè'è oca'-oca'an bhâsa andhâp, ca'-oca'an bhâsa tengnga'an, ca'-oca'an bhâsa tèngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.